Mamy tutaj swój punkt, gdzie zbieramy nakrętki po napojach plastikowe, poza tym stare płyty CD. Jako że jest to festiwal wolontariatu, możecie właśnie w taki sposób, który Was nic nie kosztuje, wspomóc wszelkiego rodzaju działania na rzecz na przykład chorych dzieci. Przecież z reguły nakrętki zbiera się właśnie, aby pomóc dzieciom, które w jakiś sposób los poszkodował. Poza tym stanowiska Fundacji Mamy Marzenie, czy też Młodzieżowego Domu Kultury, Akademickiego Centrum Karier, no i ścianka wspinaczkowa, na którą serdecznie zapraszamy. A jeśli jest więcej chętnych, aby się poruszać, no to oczywiście turniej Unii Hokeja, no i oczywiście nasz placyk rowerowy, również mogły sobie pojeździć na rowerach. Film kręcę. Co? Film kręcę. Tak? Tak. Ja już teraz mam kartę, wolontariuszka mi przyniosła.